Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts.
Tumakder tayo amin kakabsat. Iti panawen ti sipnget ken buteng, kanayon nga asideg ti Diyos, ang mangayat ken mangiwanwan kada tayo. Iti panawen ti rag-o, kanayon nga asideg ti Diyos, tapno makipagrambak kada tayo. Iti amin a tiyempo, ken iti amin a lugar, kanayon nga adda kada tayo ti Diyos, nga isut mang sustiner, mangagas ken mangayat. Umay ka na ayat a Diyos, punwem ti puso mi iti rag-o. Sa kaitan lubog, iari mo na to, ketang sa araw, sa adalatanog, sa adalatanog, sa Kenti para burna, kenti para burna, kenti para burna. Amen. Agkararag tayo, o bendito ken managayat nga amami, nagsayaat ken managayat kalaunay kada kami o Apo Diyos, may tantanok itinagan mo, Apo Diyos. Sika iti sentro iti daytoy nga panagdaydayaw mi, Apo. Idaton mi ken ka, manapnuan iti rag-o ken ragsak iti puspuso mi. Daytoy nga Christmas kantataw, Apo Diyos. Panang celebrar mi iti kasangay manen, no, Apo Diyos. Panakaipas nga iti bugbugto nga anak mo, Apo Diyos. Palubusan yung arodo, Apo Diyos, iti Espiritu Santo, nga mag-aggaraw iti tunggal ken nagbabaitan ti bawat maysa kada kami. Tapno dagitoy nga saniweng ken kankantaw, Apo Dios, nga isagot ken idaton mi ken ka iti daytoy nga panagdaydayaw mi. Ket mangpatpatibker payo, Apo Dios, mangpabaro ti rag-o ken regtaming meto, Apo. Akas servants mo. Awatem nga rodo, Apo Dios, daytoy isagano iti puso
ken panunot mi o Apo Dios iti daytoy nga panagdaydayaw mi. Daytoy iti dawat ken kararag mi tinasantuan nga naga ni Apo mi nga Jesus manubot mi. Amen. Denggem mo, Apo, denggem dawat mi, ipangag mo kadi, ar-araraw mi. Ni Apo tayo a Diyos ket naayat unay, isu iyadayo na tayo ti dakes ket patibkeren na tayo akas disipulo na. Dalusan na ti biag tayo ken pakawanen na ti biddot tayo. Ngarod riknaen tayo tinaising-singaya na mensahe na kada tayo iti daytoy a panagtamed tayo. Dumawat tayo ti ayat ken pamakawan ti Apo. Kakabsat, iti daytoy nga kanito, iso ti panawen na panagulimek tayo, tapno dumawat tayo, iti pamakawan, babaen, kadigiti arararaw tayo, kararag, bayatin tayo panagparintumeng, ken naulimek nga panagtugaw. Kararag tayo, pakawanin na kam o Apo, iti saan mi apanang lukat kadigiti matami ken ni Jesus. Isagana na kam para iti panagsublim. Tulungan na kam nga agrag o iti lawag tapno iti parabor mo, ti mangsilnag kadigiti nasipnget apaset ti puso mi. Amen. Amen. O Apo, iturong na ken ka palangasem ti dalan ko. Pagranyagem kadrupa kanya tapno sikati pagnaeda. Amen. Mapasgedan ti may katlo a kandela iti Adviento, babayan iti familia Balakwa. Pabaruem tinamnama, talna ken ragsak mo kadakam, tasikalaeng ti Diyos, nga isut mangyeg ti biag manipod ken patay. Awate mi ti karim o Apo, nga Dios mi nga gubuayan ti rag-o, maidaydayawa ko mani Apo. Ta nangegang ti ikis ko nga mangipaay ti asi. Ni Apo Diyos ti pigsag ken kalagsag ko.
Toy pusok agtaleken ka, ket tulungan na kadi o Apo. Toy pusok aglaplapusanan gapu tiragsak, ken agyamanak babaen kadagiti kanta. Umay kay amin na dumngeg, kanta na pateg, inget imnas na atimeg, dagiti angheles, ket nung kay tumaamwan, inda panagdayaw, in kay tumekan kantaan, di man isalakan. Maawagan dagiti ushers para iti panangurnong kadagiti sagot nga agpaay iti paaramid ti iglesia. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat.
Good morning. Ayan, nagyaman tayo kay Naapo, iti daytoy nga aldaw, ti Domingo nga sangsang kamaysa tayo, nga agdayaw, kay nagyaman ken kuana, ken kastamet nga naragsak nga Paskwa, ken nagasat nga baro atawen, ditunggal may sa kanya tayo. Ket tatamet iti may katlo nga Domingo ti Advento, ken kastamet nga manggigan tayo, babaen, kadigiti kanta, iti Paskwa, iso ti Christmas kantata tayo, iti daytoy nga tawen, ti 2024, ket manggigan tayo dagiti Christmas songs, babaen kadagiti Ilocano koro tayo, worship through Christmas kantata ti aramidin tayo iti daytoy nga kanito. Ken kastamet nga kablaawan tayo iti tunggal may sa kanya tayo. Kastamet kadagiti adda kadagiti online, nagyamang kami iti presensyayo sa dino man ti ayanyo nga ti lugar, iti pagilian tayo ken ti Balasyo taaw, agtultuloy nga bendisyonan na kayo ni Apo. Kaya nagyaman kami, dagiti kakabsat tayo nga makadwa tayo iti daytoy nga kanito, nga naggapupay iti Vegan UMC. Da kabsat nga Bal Cortez, Warden Pinto, Thomas Sumbad, Gladys Sumbad, Elaine Valdez, Geraldine Concha, ken kastamet kini Jurel Cortez, Camilla Gutierrez, and Aubrey Generalaw kini Luisa Pascua. Kidawik man ti panagtakdiryo kakabsat. Isu dakit teacher, dagitoy teacher da, kadagiti may sa nga eskwelaan tayo, ijay vegan. Ayan, nagyaman tayo, ti presensyada iti daytoy ket nag-overnight da, iti headquarters, iti rabii, kat agpasyar-pasyar da. So nga, awisin tayo ito madamdamay, yan ti Christmas party tayo, dagiti nga kabsat tayo. Ken kastamet, nga agyaman tayo kini Nanay Arceli Kabungon, nga sangsangpet namet, nga nagapu US. Ayan, kidawik man panagtakder ni Nanay. Ken kastamet, ni Nanay Mila Tolentino, ken Hill Tolentino, ken Tatay Hill. Ayan, kidawik mamad ti panagtakder da. Ayan. Diamang kami ti presensyayo, ken kastamet giti naggapupay ijay San Manuel Isabela, Gladys Lianos, Ruth Pantaleon, Gerald Pantaleon, Christine Lianes at Lianes ken ni Sophie Dayan. Ayan, kidawik man ti panagtakderyo. Ayan. Dagiti. Ken kastamet agyaman tayo, nakita tayo ni Attorney Bernardo dadtoy tatay. Ayan, welcome kini Attorney Bernardo, attorney nakadwa tayo iti daytoy nga aramid tayo. Ken kastamet kadagiti first timer no adapay, adda kadi kakabsat. Kidawik man ti panagtakderyo no adda digiti umuna nga guddaway nga makadwa tayo ti panagdaydayaw tayo iti daytoy nga kanito, ket agyaman kami ti presensyayo, ket bayat ti kaddayo dito sa pala kumata daytoy ti saan umuna ken maudi. Ken kastamet nga kablaawan tayo digiti agkasangay into no 15 tata ni Lucio Jasaya Akang, into no 16 ni Eddie Sadora, 17 Roland Kendrick Asuncion, ken ni Dr. Joyce Domingo, into no 17 kini Earl Elmer Lacerna. Ayan, happy birthday kini Doktora. Kentoy numuti biyang yumet, birthday ko kanumet into no 20. Birthday ko met into no 20. Ken kastamet into no 21 ket birthday ni kabsat nga Joel Bagasin. Ayan. No adaman pay dagiti ag birthday kidawik man ti panagtakdiryo kakabsat tapno makablaawan kayo. Ti daytoy nga kanito, daytoy nga lawas no siya sino man kanyayo kakabsat. Ken kastamet nga wedding anniversary da kabsat Eldridge ken ni Michelle Lariosa into no 20. So agtultuloy nga ti agtultuloy nga bendisyonan na kayo ni Apo Dios ti panakaabot yo ti tawen ken kastamet iti anibersaryo yo kas maysa nga agasawa. Ken kastamet nga maawis kayo iti Ilocano Service Christmas Fellowship tayo. So nga kayo pelagaw awid kakabsat maawis kayo kuma. Kikita tayo, kalpasan nga malpas ti aramid tayo, agdiretso tayo ijay headquarters. Ijay sango ti Manila Police District wenno abay mismo ti Philippine Bible Society, ijay 4th floor. Ijay tayo nga
aramidin ti Christmas party tayo kas may isang gimong ti Ilocano. Ket sa pala kumahan kayo gap apura, agdiretso tayo alis to lang siguro mga 50 nga pagnalang siguro manipod dito aging ganay jay. So asidig lang kakabsat. So maawis kayo ket daytoy taramidin tayo kas may isang gimong ti Ilocano, daytoy ti mauding Christmas service tayo iti daytoy nga tawen. Sakbay nga agsisina tayo, tamok into nulawas na adu kanyayon ti agawid, kadagiti luglugar tayo, tapno kastakit celebraran tayo mati Paskwa, ken baro nga tawen, kadagiti pampamilya tayo ijay probinsya. Ken kastamet nga into nubigat, iso ti rugi ti simbang gabi tayon. So Ilocano ti nadutukan, nga mangi dangulo, iti aramid tayo into nubigat, ti umuna nga rabii ti simbang gabi, alas 6 iti rabii, ket datayo nga Ilocano ti mangiyon ona ti aramid iti daytoy ket datayo matagpamakan kadagiti amin nga umay makipag simbang gabi into nubigat iti alas 6 ti rabii. Ket ti kararag ko nga tagtultuloy ko mga salwad ken annad ni Apo ti paay na kada kayo siya sino man dagiti agawid iti daytoy nga lawas na kadagiti sumarsarunong aldaw tapno kastakit celebraran dati Paskwa ken baro nga tawin kadagiti luglugar tapno kastamat daytoy ti gundaway nga makadwayo dagiti pampamilyayo. So madamdama kakabsat manggigan tayo dagiti naduma-dumang samiweng ti kanta ti Paskwa babaen kadagiti koro tayo kas paset ti panagdaydayaw ken panagyaman tayo ken Apo. Naragsak a Paskwa ken baro atawen tayo. Amin kakabsat. Kidawek man ti panagtakder tayo kakabsat ti panakaibasa iti ebanghelyo ti surat ni Lucas iti kapitulo may 3 nga kapitulo bersikulo 7 aging ganat sa 10 ket 8 ket kastoy ti mabasa tayo. Nakaadado at tao anapan keni Juan tapno agpabunyag ken kuana. Kinunana kadakwada da kayo akapututan ti karasaen siya sino tinangibaga nga malisyan yo ti dandanin adumteng apannusa ti Dios. Ipakita yo babaen iti aramid yo nagbabawi kayon kadagiti basbasol yo. Ket diyo kunkuna iti bagiyo uray nagtaod kam iti kapututan ni Abraham ibagak kada kayo kabailan ti Dios a pagbalinen dagitoy abato nga anak ni Abraham. Naisaganan iti wasay apangpukan kadagiti kayo aging gana iti ramot mapukan ket mapuor amin akayo adi agbunga anasayaan. Anya nga rod ti kasapulan nga aramiden mi sinaludsod dagiti tattao. Ti addaan ti dua abado insungbat ni Juan masapol nga ited na ti maysa iti awanan. Ti addaan kanen masapol a mangibingay. Napan ti sumagmamano nga agsingsingir ti buwes tapno agpabunyag da kenkwana maestro kinunada anya ti aramiden mi di kay agsingsingir ti adadong ngem iti tumutop imbagana kadakwada ket da kami sinaludsod dagiti soldado anya ti masapol nga aramiden mi di yu botbot ngen wenno padpadaksen ti siya sino man tapno maalayo ti kwartana, mapnek kayo iti sweldoyo kinunana kadakwada. Dimakkel tinamnama dagiti tattao, impapandaan ni Juan ti Kristo, kinuna ni Juan kadakwada, bunyagang kayo iti danom, ngem sumarsaruno kanyak ti maysa adakdakkel, ti pannakabalin na ngem siyak, jakpay maikari amang mangwarwar iti sandalyas na. Bunyagan na kayto ti Espiritu Santo ken apoy. Adda ken kuana ti bigao ang pangtaep na iti irik. Urnungen na ket idulin nanto ti irik ket iti kamalig na. Ngem puuran nanto ti taep iti apoy adi maiddep. Kastoy ken dadumapay abalakad ti imbagbaga ni Juan kadagiti tattao apangi
kasabana kadakwada itinaimbag adamag. Diyos, timang parabor, titunggal may sa kanya tayo, ti panakaybasa, ti panangdingig tayo, tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Item ti tinapay, ti biyagamu, maipaay dito'y kararwak, kas panang ted mo dyan, at bye-bye, kadagiti tao adunay. Amen. The wolf shall dwell with the lamb, and the leopard shall lie down with the goat, and the calf and the lion and the yearling together, and a little child shall lead them. Child, this infant child.
Long years ago, God sent a promise to the people of Judea that one day a Savior would come to lead them out from slavery and bondage into a new land where freedom and peace would reign. That promise was given by God to the prophets, and they delivered the good news to the people. Hold on to hope, they were told. Be strong in your faith, they heard, and all shall come to pass. And so the people waited and watched and wondered when the dark times would end. The government was harsh and cruel, freedom few. How long must they wait for the promised deliverance from ruthless oppressions? Where was a righteous army who would be strong enough to defeat the invisible soldiers of Caesars? Where was their Savior? Where was their warrior? Where was their king? The prophet Isaiah gave hope when he said, "Comfort, comfort my people, says your God. Speak tenderly to Jerusalem and cry to her that her warfare is ended, that her iniquity is pardoned, that she has received from the Lord's hand double for all her sins." A voice cries in the wilderness, "Prepare the way of the Lord. Make straight in the desert a highway for our God. Every valley shall be lifted up, and every mountain and hill be made low. The uneven ground shall become level, and the rough places a plain. And the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together, for the mouth of the Lord has spoken." Everybody shall be lifted up.
And then, on a cold and silent night, in a small corner of a humble stable, the promise was kept. In the dim and flickering light of a lantern, Mary was chosen by God to give birth to a wondrous child, and he was named Jesus. In the stillness of that cold, silent night, Mary wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger. In that instant, the promise was met and the promise began. The promise made to the people so long ago had been of a Savior, and that Savior was Jesus. People everywhere expected to be saved by force and might with victory and freedom, wrenched by one great warrior from another. A warrior, an army, a savior, a king. Instead, the promise was fulfilled by God in a new way. This tiny child, not a warrior, had been sent to bring the message of his love to all people, a gift everlasting that asks only that we believe. And so the baby Jesus, the Christ child, was born in a lowly stable. No trumpets announced his birth. No royal decrees spread the news. There was no golden carriage, no lavish gifts. He came humbly, a promise from God, bringing the word of love.
marinayo ka din ti Paskwa. Feel nyo na ba ang Pasko? Nararamdaman nyo na ba ang Pasko? Our reflection for today is the reality that we know na Christ was born, He is our Savior, and He is our King. But what does it mean? Anong ibig sabihin? Ano sa atin ang Savior, ang King? What does it mean to us having a Savior, having a King? What makes us celebrate the birth of Christ, the very Christmas? As reflection, let's use the Psalm 23. Magandang reflection siya kasi hindi pare-parehas yung kalalagayan ng bawat isa. Agduduma tayo amin. Sumakbay ti Paskwa, agduduma ti kasasaad, ti tunggal maysa kada tayo. Psalm 23 said, in the first line, yun ang kanyang summary. The Lord is my shepherd, I shall not want. Because of Christ, lahat at nasa akin na. Wala na akong ibang kailangan. Pero minsan, natatapos yung verse natin dun sa, He makes me lie down in green pasture, and He leads me beside still water. Minsan, kung Psalm 23, hanggang dun lang tayo. Minsan sa Pasko, ang tinitingnan lang natin, gaano ba ka-green yung hinihigaan ko ngayon? Gaano ba kapayapa ang aking kalalagayan ngayon? We end with that. And we make that a reason to celebrate. Abundance na numayat lati kasasaad, adil latikit kitain tayo sagpaminsan. But then we go through the verse. Sabi susunod, He restored my soul. He guides me in the path of righteousness for His name's sake. Having a Savior, kitain tayo, tibagbagi tayo, no kasano tayo karugit. Our sins, our unrighteousness, it is God who restoreth our soul. And He is the one who guides us in righteousness, not for our own glory, but for His name's sake. And then, kasunod nun, though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil, for Thou art with me. Daduma kada tayo, it's on the point of their valley, ibig sabihin, pinakamababang parte ng kanilang buhay. Hindi natin alam, others have lost their loved ones this Christmas. And marami pang ibang mga kalungkutan na parang kahit na madaming handa sa pagkaingan, parang napakababa ng espiritu. Pero isa yung ina-assure ng isang Savior, Thou art, for God is with me. Emmanuel, God is with us. Kaya't kung ikaw man ay dumadaan sa valley of life, pinakamababang antas o pagkakataon ng iyong buhay, be assured that your Savior, our King, is with you. God is with us, Emmanuel. Kasunod nun, He prepares a table before me in the presence of my enemies. Kahit anong gawin mong maayos, minsan, meron pa rin nakakakita ng kamalian mo. Others who put us down. But it is God who lifts us up. That's what Savior, what a King is. He lifts us up in the presence
of our enemies. He anointed my head with oil, my cup overflows. Anointing. Minsan hinahanap natin, Lord, ano ba yung gusto mong ipagawa sa akin? Ano ba ang meaning ng buhay ko? Ano ba ang kailangan kong i-contribute sa ministry? Ano ba ang gift ko? Anointing from the Lord. Our Savior, our King, is asking you, is pushing you to do something for His vineyard. Cup overflows. Minsan sa Pasko, hindi natin maintindihan ano bang magpapasaya sa bawat isa. Parang nandyan na lahat, pero merong kulang. But this cup can only be filled by God. And you can only share that love nung napunukan if you are filled with Him. You cannot share if your cup is not overflowing. And it can only be filled by God and through the love of others. Surely goodness and love will follow me all the days of my life. Tingnan mo nga yung katabi mo. Sinusundan ba yan ng kabutihan? Sinusundan ba yan ng pagmamahal? And I will dwell in the house of the Lord forever. Ultimately, having a Savior, having a King, tinamnama tayo, ket nudumteng ti masakbayan, ti agnanayon, apag naedan tayo, ket iti presensya ni Apo. Ti Diyos ti madaydayaw at tangagsapa. Amen. On that same windy night in the hills above Bethlehem, shepherds were quietly keeping watch over their flocks. The stillness was suddenly broken, and the sky was filled with joyous lights and sound as angels brought news of Jesus' birth. The simple shepherds' amazement and fear was slowly overcome by the wonder and joy of the message, and they were not afraid. And the angel said to them, Behold, I bring you good news of a great joy, which will come to all people. For to you is born this day in the city of David a Savior, who is Christ the Lord. And this will be a sign for you. You will find a babe wrapped in a swaddling clothes and lying in a manger. And suddenly there was with the angel a multitude of the heavenly host, praising God and saying, Glory to God in the highest, and on earth peace among all with whom He is pleased. Joy
And so, in those first hours before dawn, the shepherds left the hills to seek the Christ child as told by the angels. As they made their way into the quiet of Bethlehem, their path shone silver from the light of one bright star, which rose over the stable and remained fast there, the first sign to all the world that the promised Savior was born. And so it came to pass, the word of the birth of the Christ child spread throughout the region. People rejoiced that the promise had been kept, and they believed. They were some who could not understand the power of deliverance through love, and they wondered how this tiny child could indeed be the promised miracle, Savior and King, the Prince of Peace. And so now we celebrate that one night long ago, when Jesus Christ, Savior and King, was born into the world. It was on that night that God delivered us from the endless despair and fulfilled the promise of salvation. It was on that one night that God sent His Son Jesus to us, bringing the message of love and peace to all who believe in Him. It was on that one night, that still and silent night, when the Word of God surrounded throughout the world. As we remember and celebrate the gift of His Son, we have God's blessing in our heart and are assured of His everlasting love. God's countenance is always upon us through His Son, Jesus.
As we go from this place, we take the joy of the promise of God's salvation with us. As we go from this place, we sing the praise of the angel song, Glory to God in the highest, and peace for all. Go tell the story from ages past. The promised Holy Child has come at last. For unto us born a Savior, who is Christ the Lord. Maminsan pa'y kakabsat, kadayawan tayo ti Apo, iti daytoy mensahe, ti kankanta ngayon pa'y nang ngeg itatang bigat. Kas panang sungbat tayo nga rod kakabsat, iti panagpadayaw ti Apo, babaen iti kinamanagayat tayo met kini Apo Diyos, kakabsat maawis kayo nga idatag tayo, iti sagot tayo, kasayaatan nga apit tayo, nga aramiden, tapno maaramidan met ti, maaramidan iti kasta mapnunto dagiti kamaligyo, ket agloplapyasto iti arak dagiti burnay mo. Maawis tayo kakabsat nga idaton, dagiti sagsagot ken apagkapullo tayo, iti sanctuary.
Nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam tiagaywan. Minasagot mo, aywan mi apud no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Agyaman kami unay o apo, ti kinamanagayat mo kadagiti bibiyag mi. Kas ipasumadag, iti panangiselebrar mi, iti Paskwa o apo. Kas paset mi, iti panagyaman mi, idaton mi, amin, nga da kada kami, babaen, nagiti sagsagot, kas di met ti biyag ti tunggal may sa kanyami. Awate mo apo, ket mausar kuma, kadagiti amin nga aramid, ministeryo ken misyon ti iglesia, ket iparukpok mo, tinananay bendisyon kadagiti anak mo, tapno agtultuloy damet, nga agbalin a bendisyon ti sabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Apay ngatan ni Jesus, impay na kanyam, grasya na adi mabubos, insalakan na ngemamukmet ay jay pinati, ket nam namaek amabalin na nga idulen sa lagmiman, aging gat panong kakabsat ken Kristo, nalpasen ti panagdaydayaw tayo, ngem ti panagserbi tayo ket agtultuloy. Kas panangibaunan ni Apo kada tayo, mapno tayo kuma, kadagiti biyag ken puso tayo ti rag-o ni Kristo. Ibingay tayo ti rag-o, babaen ti panangipakita tayo, ti pagimbagan ti tunggal maysa, ken ti panangikararag tayo, ti lubong tayo. Iparik na tayo ngarod, daytoy, ti panawen ti Adviento, tapno kasta ket makita da, mariknada, ket maibingay tayo ti rag-o kadagiti sabsabali. Ket intay ruar iti templo ni Apo Jesus, ibingay tayo ti rag-o talna ken namnama, kadagiti amin a masabet tayo, iti amin a panawen, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.
Naimbag na bigat kada tayo aming kakabsat. And Merry Christmas to everyone. We would like to take this opportunity to give this certificate of appreciation and tokens to our instrumentalist, our pianist, our choir conductor, and our narrators for this Ilocano Chancel Choir Christmas Cantata 2024. This certificate of appreciation is hereby given to Mr. Rainier Morales in recognition to his exceptional talent, dedication, and contributions as a narrator during the Ilocano Chancel Choir Christmas Cantata 2024, given this 15th day of December in the year of our Lord. Signed, Alpha Joy Rumbawa, yours truly, the Ilocano Chancel Choir President, and Reverend Genesis Galanza, our Ilocano Service Pastor. Mr. Rainer Pamintuan. Thank you po. This certificate of appreciation is also given to Attorney Desiree Macaraeg, in recognition to his exceptional talent, dedication, and contributions as a narrator during the Ilocano Chancel Choir Christmas Cantata 2024, given this 15th day of December in the year of our Lord. Same significance. Thank you, Attorney. We also give this certificate of appreciation to Mr. Paul Bella, in recognition to his exceptional talent, dedication, and contributions as a pianist during the Ilocano Chancel Choir Christmas Cantata 2024. We also give this certificate of appreciation to Mr. Mark Aldwin Kedeng in recognition to his exceptional talent, dedication, and contributions as the choir conductor during the Ilocano Chancel Choir Christmas Cantata 2024. Thank you, Kuya Mark. We give this certificate of appreciation to Miss Corinne Trinidad, Sir Philemon Vera, and Sir Emmanuel John Mahipus, in recognition to their exceptional talent, dedication, and contributions as the instrumentalist during the Ilocano Chancel Choir Christmas Cantata 2024. Thank you po, Sir Phil. Dito pa tayo, picture pa tayo. We would like to take this opportunity to thank our donors for our cantata. Mr. Ed Nakpil and Ate Malu Salazar. Thank you po for your